Itu isa bapa Islam na pia kitu koner kita nu amai ka ayat nu kuaan alalan turuan naging ka iya Islam na mia sigura dutanu aging kutua ka keleka sa alungan na mauri nagugiyang kutua mala akam buko si isa alungan na mauri na ditanur ukepad. وما علينا إلا البلاغ المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه نتوكل. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. صلوات الله وسلامه على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iman tu na aya pemagusay na karkano naging ka iya piyak itu kawan tanu o agama Islam 10 Agwisa apa deku mga manusia apa kau masa alungan na mauri na da aku tagukira na kalak sawan na budisiran makapembuko. 11 minan nasi humul ladina la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wallahu subhanahu wa ta'ala saging ka iya paganay na pitiruyan at tigina faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Antaun na tigwala itaw unutan yan ang ka iya turuanakan nada aku tagukiran akalak naguda aku tagukiran akapakasuji kapakam buuman so kapakauma si isa alungan na mauri itu isa bapa si Islam na pia kitu koner kita nu amay ka ayat nu kuaan alalan turuan naging ka iya Islam na mia sigura dutanu aging kutua ka keleka sa alungan na mauri nagugiyang kutua mala akam buko si isa alungan na mauri na ditanur ukepad. Kaino na ini bagayana na kapasadan agama tanu agama Islam aamay ka unutan tanu aging ka iya turuan agianan sa Islam na miya kalibritan no sang kutua malaa kalap kawan sawan nagu malaa kapakambuko si isaging kutua alungan na mauri. Aging kutua mga tawa dasan matagu na sabab sang kutua malaa kalak nagu malaa buko aku damiran kebaakiran sang kutua kapakauma sa alungan na mauri na giyang kutua mga buntal na gumanga ided sa giyang kutua tempo alungan na mauri na langun deng kangudaan 30 agu 2 na giyang kutua mga tao ada siran matagu sangkaya turuan Allah na aya kesuairan na sabab sang kutua buku amala awid akala dikekena na magaan sumagaan na mialok subuntaliran mialok-lok siran kagi giyang kutua kalak na giyang kutua kapakambuuman kapakambuko amala sa giyang kutua tempo ayam ana na ikiluksanan buat pia sa giyang kaya dunia nagupo na rin ayad na mi paginataw ta nagiyang kutua mala akapakambuko na keuli nagiyang kuta emanen yan nabuntal sa bab sa giyang kutua
kala ami susugat tunai ni ba nana kapakam buku kagaan ay keluks gina ni paganiron apya kito kawan waga matano agama Islam. Ikadua na mialoy pan o Allah tigi naman amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihah falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sa tawatig wallah apiara tiyan yan suwalla sa benar nagu piara tiyan yan suwalungan na mauria mapenggulaw la nagu minggalbok sa amal ang mga pipiya na bagi eniran sa ikukad na niran subalas na budi sirang keekinan ketaguan sa kalak nagudi sirampan pekagdam sa buko sa giyang kuto akapakaw masang kuto ang balingan na tao agiw to suwalungan na mauri. Na ini po sa danan waga matano agama Islam. Nagiw to bupunta no aki parati aswalla. Sa benar nagu parati ang tanwa ad na alungan na mauri. Nami tundug tanuro ng gagal bakatano sa mga pipiya. Na suwala na ayam bala si anon na kedakar tanuron agyeng kutwa balas amapia nago ditanon yang pekagdaman sa kalak sawan nago ditanon yan pakapembukuon sa agyeng kutwa masa amal akam bukuon agyuto sualungan na mauli nagyuto isa bapa malutan no pagik sa minan nagyang kaiya para tiyatan si ikwalla. Ino mga day, titu-titu iya miyaka sulit sa gyang kaiya puso tanong. Titu-titu upamana piara tiyatan si Allah. Na amay ka magdamtan wa benar-benar na manalamat tanong si ikwalla. Kaani yang kapagumani gyang kaiya para tiyatan si ikwalla. Nagua ni ang kapagumanumani aging kota para tiya tanok walungan na mauri. Aging kutu lang wana mapapadalmun na maparatiya tanok sa titu-titu. Kagiu tu'i mala ama kapapangangalakar katano si iku antunay ni ba nakapakang hulawla sa mga kadarwakaan si iku Allah subhanahu wa ta'ala sa aging kaya katatagutan sang kaya dunia. Nagiu tu peni kesabapan sangkut tua mala ama penggelaba katanong ang mga pipi ang mga simbol sa giyang kaya dunia sabab sa giyang kota bebaya sa giyang kota matataguk walungan na mauriya pinakamapiagi ito sa surga na giyanan ayamaana na malutan ron pagdam na ginawa tanong ino mga day titu-titud na iya miyarati ako sa ikwalla titu-titud na iya miya parati ako aging kaya alungan na mauri ama penggulawla sa didin dua-dua na gupuun lagi duto na mirun to ka muslim mama managubai ka kekuang ka ang kota balas ikukan na neka ama pia na nagu di kaniyang pakagdaman sa kalak nagu giyang kutwa kapakambuko sa mala sa giyang kutuwa alungan na mauri. Kala di mga giyang kutuwa alungan na mauri na sabab sa angkota kita taral o kalak nagugiyang kutuwa buko amala adimi pengganaganat na uman isa sa giyang kutuwa mahsyar o kasi sinandiron o mga pagtaw umiyang una na gumiyang uri nalangon siran din maka lalakas na diran mapasagi pa sa uman isakiran kasabab sa giyang kutwa kapananang gulo ukalak na gugiyang kutwa di may penggana-gana tagiyang kutwa awid akal si isa giyang kutwa emanan yan namasa. Ikatlo ay nibugiyo tanu agama Islam apia kito kawan yan itanu agu puntan wa imang gelebak sa benar
Nana mia kali berita nu sang kutua ka keleka. Mia kali berita nu saging kutua kapakam buku amala. Man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Satawa sumulindir ku Allah sa benar-benar kasulindir. Benar-benar rakyat pagi Islam. Nagu sekanian nami piu-pia. Ay mana nian na piu-pia ni naging kutu rakyat pagi Islamian. Na bagi inian subalas as ini yang kekuakukan nanian nagu di pekagedam sakalak nagu disiram pekagedam sakapakam buku. So aya makna utuh na upung kari pagi Islam satitu-titu. Para seikwallah dah salah kau. Nana inimpi dan neka pipi anak agian kutua kia pagi Islam ka. Nana mia ko ang anggota balas wallah amala. Namia kali berikan sangko tua ka keleka. Satitu-titu malah ka keleka. Nagu titu-titu kapaka awid akal kapaka buku si saging ko tayo maananian na masa lagi iti malu tano pagilay naging kaya pag Islam tano inu mga day benar-benar iya para na isi ko Allah inusok ya pag Islam tano pipi antanu anta akau pamana masa salibang laun udi ina di mata tagu sa ginawa. Nah pamakagi itu napakat tiulin tanu pipia sa pipi antanu so kapag Islam tanu. Kaino na ayayin bala sunwala na yung kutua bala sama pia. Dito sa surga. Nana imbala siya nuna ikaduna di kapag sa kalak. Nagudi ka kagedam sa kapakam buku sa giyem kutua kapakaw masih sa alungan na mauli. Kakagin na ni masa anto na iniba na subra suka kelkaon nagugiyem kutua kapakam buku sa giyem kutua alungan na mauli. Na inu kau pama di malak. Niyakaw makas isa mahsar. Na mielaing kasunaraka mielaing kasumanga malaikatus zabania arumiridi na mielaing kaagian kaaya miya pasadaki hukum wallaa ayah hukumanian na naraka na kinuwairan na piatungiran na tiundi iran si kunaraka na anjo man na idir kakalaki si isaging kutay mananian na timpo oy aumani mapasaduru so hukumanian na rantayan sangkalian umanga malaikatuz zabania na tunde eniran si isaging kutua pamana neraka jahannam na giutui mia kalala ka kelkaru giutui mia kalala ka pakambukuru saubabu ubabu mia girawako ubabu demi sabab kiaki ini. Nah dia kena yang pamana masyuman. Oi, dam kau nutis wala ka kagigi. Miat tembeng aku saging ka iya lagi daya. Kia lipat tanakan sub kesangurana kena swalungan mauri. Nana gitu ni dingka di ayam ananian na matur siku ginawangka. Nah kagi ya kia daan sabali agiang kutu adi kapakapangin sui ai saging kutua timpo kakagi mialpas kasu dunia ada rumpung gale bekaso mga amal suwalu nga na mauri nana kapag itungubu nato na imiaswa ami kuda mapagitungur kata amapia na aya sumiyang bisa ginawang ka naging kutua taman sadika mauma sangko tua ka pagitungar ka na uyang ko tua ka timbang ako amal ka amapia na misas salikum bungur ka naging ko tapi tuman na namal akal ka
ali aladna giang ka iya pusuka yakhafuna yawman tatakallabu fihi alqulub wal absar. Giang ko tua bubu di kerat so puso sanggo tua kalaka. Nagu giang ko tua kagi gila-gila umata. Gisandeng sapuro. Sebab sagiang ko tua kalakian si sagiang ko tua masawan tunay mapung betadian. Nana itu sebab ini rupar ketanuan agama Islam. Na ayam apian adi penemau mana kaali gila-duan tanuanan. Kia tu kawan tanuang tua sabab adi tanur ukap kelaka. Di tanur uai mananian nakapaka pembuku. Oi. Ikapat inalu agama Islam pantag sangkana nakapaka buku nabukalak-kalak lagi ang anana tigwala alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Ayamana utuna susiranu tuati wallah adiran diinggestun sumangat tamukiran si ikulalan si iku Allah. Dianggo tu adiran diinggestun si ikulalan si iku Allah na kenapa ayat sabab penamangan de kibalas siran sauba tu mata kapa. Aman dudukiran ang kutua tamu. Nago dianggo tu ini begairan nana kenapa iran tutun juga antuna ini bana marata kateru. Oi kalai di barato kasih deka ingka. Sagiang ko tua tau abiga nakana pimbung tan kapan. Oi sabab sagiang ko tua atuna ini bana kurangi kapasang sagiang ko tua di kapaning kau yagen. Nah kailangan ami begaing kagiang ko tua penggestu neka sapala si kulalang ku Allah sama ada unang ku tak kapake negedegen kapake ilai-ilain baka pakangena-ngena nagu ma ada unaging ku to pama nakapraraseng saging ku tua biga nakasang ku tua mananian nasadkangka. Nah upama kamada uno to nah ayat pitiru Allah na bagi iniran si ikukad na niranang ku tua balas nagudi siran ke sugata kalak nagudi siran ke sugata yamananian nakapakam buku amala si saging ko ta yamananian nagaw. So samanan nakia sabutan tanu maisanana ukit kake papasar kau kalak nagugiyang ko to akapakam buku sa alungan amauri agiyang ko to di kadima kang gusto sagiang kutua ini bagair kawalla mga rezeki sagiang kaya katatagusang kaya dunia o para si ikulalan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ika patuto piak itu kon tanong agama Islam ukit di ka maka buku maka padku di kelaka si sagiang kutu alungan maure. Padarupan sa penaya ayatan na tigina alladina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar sirran wa alaniya falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Susiranu tu ati wallah adiran diinggestun sumangat tamukiran si iku kagagawi si iku kadaundaw sikrito mapayag na bagi niran natig wallah si iku kadna niran aging kutua balas nagudi sirang kelekan nagudi siran maka pembukusan ko taalungan na mauri ayaw mo niyan na yung ka iya kang gusto sa tamo si iku kagagawi si iku kadaundo sa masulan nagu mapayag para si iku Allah na ato na ini na kibulong uto sang kuto akalak nagu kapakambuko sa gin kuto alungan na maori. So ayamana
nagi na buso tigu nabiya si kwa isa anfiq ay makna niyan na beri ka sa sedekah walau bisiqi tamrah ay makna niyan na miarin bingkas saging kutua kargenu neraka napa deku kargenu neraka aging kutua kapakah buku kalaka amala aku tagu ka saging kutua pamana alungan mauri nana baru yang kasuginawangka kenapa lagi du mengatau tigirana gira ki amia gegawina dia nang kepakayanganana kapam gay sa sadaka udi inana nganisan na aya makna niyan lagi ka ya Quran natigina siku ka gagawi abu siku ka dundu nana aya makna niyan na paglirun nutumya pakai aging kuto akapakang gestungga sa para siku Allah subhanahu wa ta'ala sa aya penini atangka napakali beringka wallah sagiang ka iya kalak nagu kapakang buko sa alungan amuri sa aya makuang kanang utabala sama pia agitu suka surga ikanam na giang ka iya tigu agama tanua innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamus salah wa atuz zakat lahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun matana tigu Allah asusiran utua mia maratiaya nagu minggagalebek sama ngamal mapia nagu ini gulalaniran su sambayang satitu nagu ini bagairan su zakat na bagi iniran sikukad na niran balas na guda akal kakitagukiran nagu kapakang buku si saging kuto alungan na mauri na ika namanan amia aloy agama tanua bulung aging kuto kakeleka nagu kapakang buku aging kanana kitindig tanu ko sambayang tanu sa titu-titu lai daging ga iya lima awak tu nana bumatag latano aging ko ta ginawa tano kay bukan tano ko zakat ahak wallah si saging ko ta emana niyan na mga tamok tano ka padada na pisik kedua ga matano anto na iniba na kakudar ka ang kutwa kalak nagugiyang kutwa kapakang buko sa ayak kekuang ka nagiyang kutwa balas si Allah subhanahu wa ta'ala amapia nana ginan pengaluin tanwanan ka anto na iniba na di kalo-kaluna kasya sarutan tano agiyang ka na nakisabapan sa agiyang kuto akakeda ang kuto akalak tano nagu kapakang buko sa agiyang kuto emananian na alungan amore padaropan naging kaya katero wallah tingina paman amana wa aslah fala khawfun alaihim wala hum yahzanun sa tawati wallah miarat tiaya sabenar si wallah na bumiagumpia ayamana niyan na inumpia niyan suginawanian ko kay islamiron ya tukawanian sukagagebanganon kakukuranganon antawa kadima kukurik ko kapag agamanian na inumpiaan yan sa mini sabab sang kutua kaya pangadiin yanon mini sabab sa giyang kutua kaya naganianon mini sabab sa giyang kutua anto na inibana kaya batian yanon oy lugay sinagiyang ka iya mga muhadaratano Islamya ya nakapakaya miyan ikaw naging kutua dingka kapakakukurik dingka kapakau untol saging kutua kapag agama na piya ka untol ka oy na anto na ibala sutu sang kutua kaya paratiyang ka sa inumpian ka sama piya na miyadar ka ang kutua kalak miyadar ka aging kutua kapakang buko si saging kutua pamanalungan na maure pagbanintan mo si ikwala aditan mo mapag saging kutua amay kami ang naging kutua suranga umatatago ko ginawa niyan
Ai na bedun nekia rangitan, bedun tumia likud. Oi, nak kepakaya di din makam buat. Saging kutap ke negara si iku agama tanu agama Islam. Nah, perintah si iku Allah adi magiutu sama balu ya makam pia si saging keemananian na kapupeg Islam tanu. Oh, kako kurikian ka ayamataan na ilaniuman tanu diniuman ka aya dina di misi di masigugu dagugian ka aya arini wa alim na usakan naging kutua mga Quran nagu mga hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oi nana gianan ipad ini pesa dua agama tanu apa kabulung saging ka iya ka keleka nagu kapakambuko si saalungan amauri. Sebab san na atun ini ba na madakal penaya ni alui tanu to sa Pulau Buisa na ginan so mga important tirod padarupan na gin ka iya tigwala apa man ittaqa wa aslaha fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Satawa mabalu yang maalkan si ikwalla nagu niagumpia numpia nian naging kota ka Islamirun suginawan paparangayanian nada tigwalla aku tagukiran akalak nagu disiran maka pembuku na gitu. Sabab roh nana atau ini ba saya tanu pusa saging kaya ayatan natina innal ladina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Matana susiranutu api teruiran ayakadna namina su Allah katatan gupune editanu di materu na ayakadna tanu na su Allah ayatan Tuhan ayatan simba na isa-isa na urianian na mipiu-piatan saging kaya agamanian na pia kadar ketanu Allah aging kutua atuna ini bana kakeleka na guging kutua kapakang buku si saging kutua atuna ini na alungan na maure na gitu malu tanu pugilain aging ka iya ginawa tanu inu mga day langwan taman tanu na aya di tanu di materu na giraman utua wanas aya kadna namina su Allah aya kami sumisiap da salakaw urianian na inilay tanu sudi tanu di kapagagama na pia kauntol tanu piya sabab saging kutwa kaya to kawitan ron sang kutwa untol na insyaallah subhanahu wa taala na pakaliburin tanu nian saging kutwa kakeleka na huging kutwa kapakambuuman kapakasendi si saging kutwa kapakamatan si salungan amori saya tanu butamana ageng ka iya titulan tanu sangka iya apa kada walla sangka iya kalaketanu nagu kapakam buku tanu ko kapakaumat tanu si salungan mauri yanu tutanuanan tadi kalau na kasih sarutan tanuanan ageng kana nakesabapanon ageng kana napiangalo ya tanu agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.